Hola a todos los amantes de la limpieza y la tecnología. En el día de hoy, vamos a hablar de un auténtico revolucionario en el mundo de la limpieza del hogar, el robot aspirador 4 en 1. Este increíble robot es mucho más que un simple aspirador. Con su capacidad de barrer, aspirar, pasar la mopa y fregar de forma inteligente, se adapta a todas tus necesidades de limpieza. ¿Imaginas tener un asistente que hace todo el trabajo duro por ti? Con una potencia de succión de 2100 PA y un modo turbo automático especialmente diseñado para alfombras, este robot no dejará ni una mota de polvo sin aspirar. Además, su autonomía de hasta 160 minutos te garantiza que cubrirá cada rincón de tu hogar. Pero lo que realmente hace destacar a este robot aspirador es su tecnología inteligente. Equipado con sensores giroscópicos de proximidad, antichoque y anticaída, se mueve de manera ordenada por tu hogar, evitando obstáculos y peligros. Puedes confiar en que tu casa estará en buenas manos. Y eso no es todo. Este robot viene con una base de autovaciado que vacía su depósito automáticamente, así que puedes olvidarte del polvo durante semanas. Con una bolsa de 3 litros de capacidad y la tecnología Bug Detect que te avisa cuando necesita una bolsa nueva, la conveniencia está asegurada. Además, puedes controlar este robot desde la palma de tu mano. Con la aplicación para smartphone, puedes seleccionar modos de limpieza, programar horarios, ajustar el nivel de succión o fregado y hasta revisar el historial de limpieza. La limpieza nunca había sido tan sencilla. En resumen, este robot aspirador 4 en 1 es la solución definitiva para mantener tu hogar impecable con un mínimo esfuerzo. Con su potencia, versatilidad y tecnología inteligente, se convertirá en tu mejor aliado en la batalla contra la suciedad. No dudes en darle una oportunidad y experimentar una forma más inteligente y efectiva de limpiar tu hogar. Hazte la vida más fácil con el robot aspirador 4 en 1.